السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hadirin jamaah kajian mingguan yang dimuliakan Allah. Ngiring tiang pelungguh sami manjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan syukur, maka hati kita menjadi tenang, pikiran kita juga menjadi tenang, dan jiwa kita juga menjadi tenang. Dengan pikiran yang tenang, hati yang tenang, jiwa yang tenang, maka titipan Allah, banyak atau sedikit, akan sangat berharga. Selawat serta salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas seluruh keluarga dan para sahabatnya. Hadirin rahimakumullah. Ya. Alhamdulillah, senimat mulai beketuan juluq sebelah kanan, napi kabar Bapak? Sebelah kiri, napi kabar? Insya Allah sehat untuk akhirat. Sai leq julu, napi kabar? Perasaq ye bajangan ruen de saq mangkin kance saq waktu tiang ngisi bulan haq julu. Bajangan ruen de saq mangkin. Nggih. Ruen doang. Nggih. Alhamdulillah, Bapak Ibu rahimakumullah. Baruq tiang bebadaq leq Ustaz Yusuf, napi yaq tema yaq teangkat mangkin niki. Bapak keniki, Bapak Haji Ahmad, coba angkatan masalah narkoba. Napi narkoba? Bu salaq siq dedengah. Maksud korban. Oh, masalah ngorban kena kerja narkorban. Laguq baruq tiang teleq ada WA tiang undangan untuk ngisi imam dan khatib Idul Adha di Mataram, terus tiang beketuan tanggal pira jatuh dengan ya Idul Adha. Bun bejawab tanggal 10 Juli. Berarti ndeqman man 10 Juli. Nggih, niki kan tanggal 11 niki, tanggal 10. Ndeqman man, jari mungkin masih jauh niki nggih. Amun tanggal 10 hampir tanggal, hampir nak, iya, hampir 21 hari. Nggih, masih ngoneq. Anden taq merari wah selesai toh begawe ya mun karing. Nike. Ande, Bu Ibu, nggih. Setuju ndak atau setuju Ibu-ibu? Alhamdulillah. Setuju ndak setuju, pokok ibu-ibu setuju, nggih. Baik, tadi tiang sampaikan ke Ustaz Yusuf, tiang ingin sampaikan mangkin yaq tebahas syair. Baruq sampai, baruq niki dengah ke side baca syair. Sai saq baruq baca syair nike? Luar biasa. Sai tulisan karya sai nike, sai pen tulisan? Hah? Hai nulis. Karangan, sai. Karangan hai. Araq? Oh. Karena terinspirasi oleh seorang bernama Burhan almarhum. Oh, niki tiang mangkin tebahas syair. Nggih. Jadi tiang tulis syair, wi nike pas acara halal bihalal leq tiang di Madinah, di Nurul Madinah, di pondok halal bihalal, dait reuni santri, tiang tulisan niki. Nggih, tulisan niki. Syair niki, Mele sepirengan, Bapak Ibu? Baik. Pirengan ke mangkin tebahas sesekeq-sekeq. Araq due niki. Saq pertame bentuknya ada musiknya, nggih, karena tiang seneng juga main musik, benyanyi, nggih, seneng tiang benyanyi. Cilokaq, lagu dangdut, lagu anak band, seneng ke tiang, nggih. Karena anu, napi mungkin kadang-kadang ada isi nasihat di dalamnya. Baik. Perhatian niki, nggih. Mangkin ke setelan desaq versi belon, nggih. Nah. Idup niki leq dunie lueq uji, lamun solah leq akhirat ne tepuji. Solah? Idup niki leq dunie lueq uji. Amun solah leq akhirat ne tepuji. Mangkin tebahasen syair niki nggih. Idup niki leq dunie lueq uji. Amun solah leq akhirat ne tepuji. Idup niki leq dunie lueq uji. Lamun solah leq akhirat ne tepuji. Idup niki leq dunie lueq uji. Nggih. Kemudian leq bale masih araq gambelan, mbak nike. Hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Idup niki leq dunie ye leq uji, ndeq naraq leq dunie niki dengan ndeq teuji. Nggih. Al Habib Abdullah Ba'bud mengatakan, seandainya orang niki ndot leq atas gunung, adeq ndeq naraq dengan ganggu. Pendaq kuah tiur leq gubuk. Menontang karaq unin dengan, menontang karaq unin dengan. To, be keto mai. Kepindah to leq poton Gunung Ketejer atau Gunung Tembesi atau Gunung Sasak, pasti naraq dengan yaq dateng uji ente. Pasti naraq dengan yaq dateng sakiti ente. Nggih. Dalam hidup niki inin pengengat tesakit. Kedek tisiq pengengat telengi. Inin koing. Bahasa niki napi? Oh, koing ya. Koing atau kentok, nggih. Sakit kemeng tedengan. Nggih, pendaq tedengan. Nggih, menontan araq onin, menontan araq onin. Nggih. Inin saq terakhir, angen tesakit. Angen tesakit. Nggih, namanya kita bermasyarakat. Ya araq doang ujian. Amun ndeq langan julu, mudi. Amun ndeq langan mudi, kanan. Amun ndeq kanan, kiri. Pokok ye tetep teteuji. Baik diuji oleh Allah atau diuji oleh sesama atau diuji oleh keluarga. Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu dakwah, justru ujian terbesar Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dari keluarga. Araq dengan saq sakit anak nine selah teuji. Araq dengan nine teuji sakit semamen. Araq dengan mame teuji sakit seninen. Araq dengan nine teuji sehat semamen, sengaq sehat macem leq ngelamang midang, teuji seninen. Nggih. Jero matin ngeriq be sakit tianeh unin, pendaq kengan macem leq ngelamang unin. Baru ye unin dengan nine. Nggih. Nah. Jadi, ya, dalam hidup niki selalu kita diuji. Bahkan Allah Subhanahu wa Taala barang saq besumpah dalam Al-Quran tan tiaq teuji. Allah bemanik dalam Al-Quran, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basyiris sabirin." Dan pasti yaq keuji. Lanabluwannakum, pasti kiaq uji. Tapi Allah di sini menggunakan kata lanabluwannakum, al-bala. Balaq niki bisa jeleq, bisa bagus balaq niki. Araq dengan teuji isiq miskin, araq dengan teuji isiq sugih. Nggih. Araq dengan tuji siq sehat, araq dengan tuji siq sakit. Niki. Macam-macam. Semua dalam hidup niki hakikatnya adalah kita diuji. Ite tesodoq, sehat niki ite nikmat tesodoq jok leq ite. Nggih. Rezeki niki juga nikmat tesodoq leq ite. Kesempatan juga tesodoq. Bahkan usia hidup itu juga ujian bagi Allah. Di dalam surat Al-Mulk Allah jelaskan, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Mati, hidup, semua adalah untuk ujian siapa yang paling baik amalannya. Ya. Dan Allah itu menguji sesuai dengan kemampuan. Allah tahu mbe ruen kadar kemampuan te nike diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak mungkin menguji kita di atas kemampuan kita, di atas kesanggupan kita. Allah tahu. Nggih. Allah itu tahu. Kita diuji. Cuma mangkin harus tao bedean mbe ujian, nggih, mbe musibah, mbe azab. Niki. Harus tahu, oh, ini jaq ujian, padahal bukan ujian. Tapi itu azab. Oh, ndeq napaq azab ni, laguq musibah. Ndeq, seharus kita tahu. Nggih. Hadirin rahimakumullah, kalau musibah nike, nggih, sesuatu yang merugikan kita dan tidak pernah kita minta. Ndeq tuah endeng dan selalu dia jelek bagi kita dalam pandangan kita. Nabi suatu ketika nyeken melinggih Nabi kance sahabat, mate dile. Ya, mate dile. Nabi kemudian membaca istirja, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Ya Rasulullah, apakah ini musibah?" "Ya, semua yang merugikan kita musibah." Nyeken delampaq misal, nggih, kedantuk. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyeken delampaq kedampes, inna lillahi. Nyeken delampaq kedebrak, inna. Nyeken delampaq kemudian kedetir, alhamdulillah. Inna lillahi wa inna. Itu adalah musibah. Makanya kalau musibah kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu-ibu benar semamen kira macam lelo midang, iya ya wiritan nike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna lillahi. Maka jaya tetap baca nah. Ya harap musibah. Nggih. Termasuk bapak-bapak. Amun ndeq tebeng malik merariq musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Akhir bale niki sela-selapun senine semamen inna lillahi doang. Nah, niki napi? Niki musibah, nggih. Allah subhanahu wa taala jelaskan, "Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Niki. Tetapi kalau itu bala, ujian dari Allah, murni dari Allah, nggih. Ini bala itu disebut dalam Al-Quran balaan hasanah. Ujian yang baik, ujian sesolah, ya solah dalam bentuk titik ya solah. Tebeng tesugi, harte telueq, bangket tegeluh, kebon tegeluh, eler enem. Nggih. Bale betingkat. Bale betingkat, araq kolam mele mudi. Senine empat. Senine empat. Senine empat. Tunen bapak keniki. Diman 2 bulan buk besi rode. Amun senine sekeja miskin, miskin nggih. Nah, niki juga ujian niki. Jangankan istri dua, sekeq be senine tu ujian niki. Ujian. Sehingga dalam Al-Quran pun dijelaskan oleh Allah, sungguhnya istrimu, anakmu adalah ujian bagimu. Bahkan ayat lain, aduwwul lakum, musuhmu. Karena taun te ndeq ye atur, para nike. Nah, nikelah, oleh karena nikelah, napi aran dibutuhkan dari kita nike untuk bagaimana kita bisa, napi aran, memilah, oh, ini adalah musibah, ini adalah ujian. Ujian saq berembe balaq niki, bisa balaq itu baik dalam diri kita, bisa balaq itu juga tidak baik. Oke. Balaan hasanah, araq sebut dalam Al-Quran, balaan hasanah, balaq saq solah. Nggih, tebeng te sehat, tebeng te kesempatan, tebeng te waktu, tebeng te sugih, tebeng, itu adalah ujian yang baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berembe entan sikapi mangkin napi aran ujian, khususnya banyak orang yang justru jatuh karena ujian yang baik niki. Ujian saq solah niki sin lueq dengan anu. Nggih, amun terebaq misal leq rurung ngoneq kan parap tejari yaq ngebut, yaq nggih ngeweser leting kan bagus niki, nggih. Tetapi napi aran, banyak orang yang terjatuh karena lengah. Nggih, banyak orang terjatuh karena kaya, banyak orang terjatuh karena kesempatan, banyak orang yang terjatuh karena sehat, banyak orang jatuh karena jabatan. Lueq niki. Nah, nikilah ujian. Sehingga Nabi Rasul pun kemudian dibedakan. Saq selain Nabi Rasul niki dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, saq tahan uji namanya ulul azmi. Azmi, ye kuat azmi niki. Nggih. Kuat azmi niki. Ulul azmi artin tangguh, berembe-rembe entan tangguh dia. Ye kuat angen, ye kuat nah niki. Istiqomah, keyakinannya kepada Allah teguh, kuat. Niki napi aran ketika kita bisa mensikapi bagaimana ujian itu. Nah, tapi kalau ada juga namanya azab, saq ketelu niki, azab. Nggih. Kalau azab niki ada kita melakukan suatu perbuatan, nggih. Perbuatan yang berat, yang melanggar, sehingga Allah menurunkan peringatan. Biasen azab niki ndeqn sekeq lain. Kalau Allah turunkan ke sekeq berbuat, itu bisa semua kena. Berani. Satu orang yang berbuat sekeq dengan pelaku leq sopoq gubuk ini selapuq bakat. Gitu. Nggih. Nah, niki azab itu. Nah, kalau balaan hasanah, kalau ujian dari Allah, musibah, itu mendatangkan pahala. Nggih. Ulaika alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Nah, niki kita diberikan ganjaran mun sabar. Laguq napi kenen sabar niki? Apakah sabar niki temomot? Apakah sabar misal bedah ban montor telelangan botoros doang sampai bale? Bukan nike sabar. Sabar itu adalah orang yang mencari solusi. Niki sabar. Nggih. Mun bedah ban montor teleq rurung, dengan saq sabar adalah saq pete mbe taoq tukang tembel ban. Ya dengan sabar niki. Ndeq dapat dengan sabar, boros dateng bale bukan sabar niki. Bodoh namanya niki, nggih. Nah, sabar niki dia cari solusinya. Nggih, itulah hakikat sabar. Nggih. Nah, karena sabar niki adalah menahan diri dari berbuat hal yang tidak baik, tetapi dia mencari solusi yang terbaik. Itulah sabar sebenarnya. Ya. Nah niki, misal ite lapah, sabar anen. Atau sakit, sabar, ndeq lalo beroat, ndeq lalo besuntik, ndeq beli oat. Itu bukan sabar. Nggih. Justru tidak boleh barang nike. Nah, amun solah leq akhirat terpuji betul. Terpuji kalau orang-orang yang mampu mensikapi napi aran niki ujian, cobaan, nggih, nanti akan terpuji, dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan orang-orang yang sakit kemudian meninggal dunia itu terhapus dosa-dosanya ketika dia menerima itu dengan ikhlas sebagai takdir. Ikhlas bukan berarti kemudian momot, bukan, tapi juga berikhtiar. Semakin dekat kita kepada Allah, biasanya ye sere terasa ujian itu berat. Terasa idap te teuji. Nggih, semakin dekat kepada Allah, semakin beleq idap te teuji. Kita semakin disayang oleh Allah. Nggih. Mula masih saq jaoq langan Allah. Nggih. Kurang perhitungan. Nggih, sai-sai epen paoq bau, sai-sai anu laun taneh anu endeng rede anu liwat langan bangket dengan bau sebie, bau terong, bau ente milu, nggih, laun taneh bebadaq. Nah, niki. Mele tebekele dukep manok dengan laun te bebadaq. Nggih. Karena kita masih jauh dari Allah. Nggih. Tetapi ketika udah semakin dekat, parap, takut, dan seterusnya. Bahkan para hadirin, kadang ada orang yang semakin dekat kepada Allah, semakin diuji dengan susah. Ada yang begitu, semakin uji dengan susah. Laeq nyeken saq jarang sembahyang, jarang istighfar, jarang zikir, maka molah rezekin. Mangkin jaq rapet jok Allah, kuat sembahyang berjamaah, kemudian napi aran wirid, anu, bakaq sengke. Sebenarnya dapat sengke. Cuman ite tepeleqan isiq Allah saq solah-solah. Oke. Coba mangkin. Nggih, amun de betemu ya misal jok balen sai, nggih, sai-sai. Napi saq araq ya tebeng te. Laguq amun atasan leq te betemu ya, bupati, solahan jajan. Oke. Gubernur lain de betemu ya, solahan malik jajan. Tundang jok presiden, siq istana siq presiden, malik berkelas. Berbintang. Nah, nike lainan jajan, lainan pekakas pun beda. Lain. Nggih. Cara penyambutan pun beda. Jadi tepeleqan te. Nggih. Silaq amun taq beriq kance bupati kan, "Halo Bapak tiang," "Oh nggih, silaq, silaq, pendopo dateng." Paling dait kance ajudan terus. Amun jok Pak Gubernur, atasan malik. Nggih, protokol niki. Amun jok presiden, oh, tejadwalan hari ini nih, terus tesambut, kemudian maraq niki. Berbeda. Karena kita dicarikan tepetean, tepeleqan te. Nggih. Ruan kekeloran de tepeleqan, sedaq de tepeleqan, semua. Begitu juga tiang pelungguh sami. Nggih. Kalau kita hanya bertamu kepada, dekat sama manusia, sekedar niki. Tapi kalau dekat sama Allah, dicarikan oleh Allah. Napi ada kelor, tepeleqan isiq Allah. Nggih. Napi ada inem, tepeleqan isiq Allah. Makanya wali-wali Allah, nggih. Waliullah, kebanyakan kadang-kadang sugul keramat kalau kita hidangkan sesuatu yang tidak baik. Nggih. Niki tiang pernah teceritaan. Cerita siq dengan ngaji saq leq bale niki jelo Rebo Kemis. Laeq Tuan Guru Ahmad Retetet, ye sampun mentelah leq balen sopoq jamaah. Mentelah, bun tanuan nasi bekelor. Laguq ndeq mele kentuh kandoq, araq kandoq nike, kelor atau napi tekelan, den kayun ndeq mele kentuh. Tepesilaq-silaq niki, niki ne seger niki. Bebasen, ndeq moh lakoqn baru lepen nike mesaq bau kelor dengan. Apa niki? Ye tepeleqan isiq Allah, ne saq solah. Untuk dia, karena dia waliullah, kekasih Allah, tepeleqan. Nike. Jadi seperti itu, dipilihkan. Sebenarnya para hadirin, kenapa Allah itu pelit? Tidak. Nggih, tapi Allah akan melatih kita untuk menerima yang terbaik. Saq solah nike. Nggih, tepeleqan saq solah, berkelas. Oh, side karena kelas semangkin. Amun ite misal dateng jok ke apotek, ingat misal mendarat kadu BPJS, ah, ini sudah obatnya nih, bagus ini. Laguq mun teingat, oh, ni bupati, oh, sebentar, Pak, saya carikan obat saq bekelasan, tebaitan dah. Nggih, dakaq mahalan karena dilihat. Siapa yang datang nike, sai nike. Pada baraq misal ite mun dateng, hai misal nggih, tiang misal baraq mangkin pengajian, nggih. Uli, dong ndeqman tebukaq. Baraq nike, nggih. Nike. Coba misal Pak Bupati jok niki, langsung naraq buah neleq niki, kopi neleq niki, baraq nike. Nike wayen. Nggih, tiang ndeq kapaq nyindir, cuman tiang ngingetan. Nggih, niki. Oh, gubernur unin. Oh, pesi unin. Oh, gubernur ya dateng unin. Gubernur ya dateng. Lasang melen tejagan. Anu julun ya peran. Ni ada doro-doro persik-persik. Ndeq sambel laun. Bu, samame mun bau poteq-poteq kadun tetangkung, nggih. Sanine kemudian kembe aran no, poteq-poteq endah, kemudian pada bekincu, ada sabo geneh harue. Nah, niki. Nggih. Kemudian taun tokol, mungkin solahan siq niki, baraq niki itu. Karena dia sudah terhormat pada diri kita, begitu juga Allah. Apalagi, oh, Pak Jokowi ya dateng jok niki unin. Nggih, jok dasang geres, bu niki antau endah, ya milu gaji unin. Allahu Akbar. Nggih. Napi siq teq sambut ten? Nggih. Apakah tola'al badru alaina atau napi? Oh, perlu tepisah dedare-dare, iye sele julu atau amun ditaon, nggih. Nggih. Ah, baraq nike, nggih. Nah, kemudian mungkin berembe tatur, araq makan, prasmanan, baraq niki. Allah juga seperti itu. Allah memperlakukan orang-orang yang sabar, orang-orang yang terpercaya. Karena Allah niki ndak percaya kalau setiap kita mengatakan, "Oh, tiang niki solah, tiang ini," harus diuji. Napi-napi diuji, tetes. Baraq montor terayen julu. Terayen, teuji, tetes julu. Berembe, berembe, berembe. Solah atau ndeq, berembe. Ah, mun solah, mun, masya Allah, luar biasa. Niki, nggih. Jadi ujian itu sebenarnya baraq dengan sele getap saq pantok besi niki. Tetunuq besi niki, bun tepantok, kemudian tekikir, malik tetunuq, kemudian tesepuq, malik senggitaq wajen. Nggih, senggitaq wajen. Nggih. Baraq niki. Mangkin anin taq ngaji mangkin 2 jam, nggih, kan senggitaq jarin, sai saq tahan, sai saq ngaok, sai saq betelosor, saq ngoam, sai saq leq mudi ngerumun, nggih. Nah, sai saq ngoam-ngoam, mudi lain terus ngerokok. Jadi akan kelihatan. Araq nike. Jadi segala sesuatu diuji. Kanak sekolah teujin, bun taek kelas. Nggih. Dengan kuliah teujin, bun taek, napi aran, pindah semester ke sekian, terus lulus atau ndeq, baraq nike. Semua ada ujiannya. Hidup niki juga baraq niki. Lueq ujian, penuh dengan ujian. Laguq amun sabar, insya Allah jarin tewaje. Nggih. Jarin tewaje. Jadi, nah, mawas dirilah niki. Kalau kira-kira napi, ya itulah ujian. Nggih. Nah, tadi pagi tiang dapat WA. Baca WA leq grup. Luar biasa WA niki, masya Allah. Nasihat, isinya nasihat. Napi unin? Tiang baca tulisan Arab. Manusia dak berpindah dari pundak orang bapaknya ke rahim ibunya. Oke? Berpindah dari pundak bapaknya, dari pundak bapaknya air mani berpindah ke rahim ibunya. Kemudian dari rahim ibunya berpindah jok bawon dunia. Leq bawon dunia pindah jok kurung batang. Leq kurung batang pindah jok dalem tanaq. Leq dalem tanaq pindah malik jok alam barzah. Leq alam barzah pindah jok alam akhirat. Leq akhirat pindah jok terakhir. Dua. Neraka atau surga. Nike. Terus napi unin yang luar biasa tiang garis bawahi nike napi? Dengan amun mate manusia, ndeq nuah sembahyang. Ndeq nuah sembahyang. Atau giran sembahyang berjamaah laguq terlambat. Mudi taoq, amun mate julun imam taoq. Coba. Dengan ndeq nuah taek masjid, taekan masjid demen mate. Coba. Ndeq nuah taek masjid berjamaah, ya sembahyang atau napi, paling julu taoq. Padahal biasa paling mudi taoq. Terus juluan, juluan, juluan. Eh, niki, wah, niki, juluan. Demen mate, ndeq napaq leq sap pertama, julun imam. Cobaan. Segera ndak perlu mate julu. Cobaan. Niki hak pertama luar biasa. Nggih. Dengan saq berembe kegedaan, keberat. Nggih. He, siq leq pegawean ke siq ngandot, ndaraq balung ke sembahyang, topong entah jok ke masjid. Ha, niki. Teponggoq jok masjid, tesenggeq jok masjid. Ha, niki. Baraq niki, subhanallah. Kemudian napi? Yang kedua, iniq te mungkin, nggih, leq dunia niki kurang tejaga aurat. Kurang tejaga aurat. Mun dengan nine, aurat baraq seleq sembahyang, nggih. Mun imen, muen, ya ndak termasuk aurat, nggih. Dalam arti, dalam aurat keseharian, nggih, keseharian, karena ndak mendatangkan fitnah, karena biasa kalau kita di sini. Padahal kalau no wong kami minta dulu berjubah. Ono wong, bu kelecang, bu selepuq usel isiq te. Do wong batur ya usel. Nggih. Yang ndeq niniq soq barang nike, nggih. Nah, jadi itu ada dua hal terkait aurat niki. Pertama, kita menutup aurat. Saq kedua, kita menundukkan dari mandang aurat. Nah, niki. Nggih. Niki kebiasaan para hadirin. Laeq laguq mangkin jangkah naraq. Amun laeq, dait ke sitiang. Nggih. Oh, mangkin mungkin araq masih ndeq taon. Amun dengan taek bau komboq atau bau nyiur, bun pilit kereng, nggih. Nggih. Kadang-kadang napi aran teloq puyuh sokol. Ndeq nase. Nggih. Nah, niki. Oleh mangkin beselane, entan. Sebab niki mentak taek, nggih. Araq dengan ngekes. Ya jari, anu, napi aran niki kusir cidomo. Kusir cidomo. Ya naekan. Jaran kan mau naekan terpecut kan sambil pelai. Kusir pelai, jaran pelai kan den man. Biasen kusir taek kemun wah. Jaru sampai itu kata. Laguq kereng tekelep. Atas lain bekipas. Beblower jo ke atas kereng. Bun tebada si dengan. Tuaq, tuaq, ya pul. Tuaq, tuaq, ya pul. Main tebada tuaq kereng tie. Paran ya dengan ya numpang. Ya pul. Allahu Akbar. Sajuluan ya araq kejadian niki, pok ya tetu niki, leq Keling leq to kejadian. Leq Keling niki, leq deketan not Labah Geres Kediri, yok timun niki. Kan dia ganggas niki, anu, oi, pelai buk kelecang, kereng. Genjah ne kereng, putri kereng buk mekelombas. Jaran pelai jok kembe, iya pelai jok lambah. Lo nyebuh, beli kereng. Tuh, leq tengah rorok. Perempuan tanah lalu bait kereng, nan. Iya. Tao tande bekereng, leq dalem bale. Araq masih bapak-bapak girang nganyam kolo. Kedit, ko, pokok kedit-keditan, ko, sambil tekang kambukan. Kambuk, tekang kambuk, sampai pusat dateng. Pak, kedit entie kesolan, angka iya, wah, ndak kejual, emang. Dan tahu apa, gagah kan senggita. Ha, niki perlu entelah jaga. Nggih. Ibu-ibu saq bedoe bije nine ajahan bejilbab, amun wah beleq mun wah haid ajahan bejilbab. Tetepan bejilbab, berani ke. Nggih. Ha, peringet teh. Nggih, kecuali leq bale sama keluarga jaq berani ke. Mesaq sugul, kembe, itulah aurat. Nah, laguq napi? Yang garis bawahi, dengan saq ndeq wah jaga aurat empun demen mate tebungkus. Tebuncut barat dendeq punian ya barat nike. Kadang-kadang kan apalagi loeq kance ente, girang unin ente. Barat nike, nggih. Nah, niki perlu ente masih amun araq dengan tiur kurang solah leq julun ente. Nggih, perlu ente badaq, tegas atau tidak tegas. Aneh dendeq tiur aneh, mene kena dia. Ah, begitu. Apa yang temau masih perlu ujian, to anang tu ujian. Sehingga kita apa? Harus betul-betul melihat diri kita. Kita ini lulus leq ujian nike atau ndeq, barang niki. Nggih. Nah, kemudian yang lanjut bait kedua, sopoq nasihat mulia tipaq diriq tuntut ilmu jari bekel temeriri. Sopoq nasihat mulia tipaq diriq tuntut ilmu jari bekel temeriri. Sopoq nasihat mulia tipaq diriq tuntut ilmu jari bekel temeriri. Mangkin namun tiap periri bale kan harus araq semen. Isi temelester, araq geres. Geres doang ndeqn bau, harus naraq semen. Semen doang ndeqn bau, harus naraq saq lainne. Semen, geres araq, harus naraq alat. Harus naraq cepang, harus naraq, nah, dan itu semua adalah sama dengan ya tepeririq diriq. Harus ada ilmu, harus naraq taoq beguru, harus naraq taoq tededengah. Niki. Dengah uni saq siq peririq dengan lueq mana-mana peririq keluarga, peririq diriq, tetapi dengan ilmu. Karena ilmu yang akan mengantarkan. Nggih. Ilmu niki akan mengantar napi aran pemahaman kita yang baik, yang benar. Dait akhir zaman mangkin niki, Bapak Ibu rahimakumullah, siq lueq macam ruen guru. Sehingga harus betul-betul selektif pilih guru. Karena guru nike adalah sopir. Ilmu nike ibarat napi aran, ibarat montor taoq tetaeq. Nggih. Mun laun ndeq tekenal sopir niki sai, napi ne tajah, bujurang len tejaq laun. Nggih. Solah ruen. Nggih, solah. Ujung-ujung napi unin. Mun toh tetep inget jok neneq, jauq leq tekembe sembahyang, ngunin. Ngone-ngone ya telibur, Bu. Tanggalan merah sembahyang jari. Mulai nengkah bejumat, mulai nengkah sembahyang. Ngone-ngone iur dengan saq sembahyang. Ya kembe nganjeng nongki, nganjeng nongki daraq kenen tio ni. Ah, mulai nanti. Bisa saja itu terjadi. Ah, makanya onyonya leq akhir zaman niki. Sehingga informasi leq akhir zaman niki, ye macam angen dateng. Araq leq YouTube, araq leq TV, araq leq radio, araq leq WA, araq leq Facebook, araq medsos macam-macam. Nggih? Nah niki perlu ente pilih sai taoq berguru niki sai, barang niki adin jelas dulur, jelas alur. Nggih? Barang niki. Nah, araq masih barang niki, nggih, tajah te. Nggih, tajah te bahwa aliran niki dalam Islam. Selapuq sahabat Nabi niki ye murtad laeq unin. Abu Bakar murtad, Sayyidina Umar murtad, Sayyidina Ali murtad, Sayyidina Utsman, selapuq unin. Araq niki juga kelompok saq baraq niki. Nggih. Ye paran sahabat-sahabat Nabi murtad. Padahal ye badaq tentang hadis-hadis Nabi, sahabat Nabi. Ada juga niki. Baraq niki. Perlu ente masih onyonya leq akhir zaman. Nggih. Araq masih kene ndaq siduk ine apa, imen inaq, ndaq siduk imen amaq. Amun yo kubur engkah doan. Talet yo baraq kedebong. Araq baraq nike. Leq akhir zaman coba. Tesuruq te engkah inget jok dengan toaq te. Mun mate jo mate, at kembe malik konen kan. Baraq nike. Ada juga begitu. Engkah ente doan, engkah ente inget inaq amaq. Ada juga kelompok seperti itu. Nggih. Nah, tiang pelungguh sami sebagai warga NU, kita sudah jelas. Niki ajaran kita, niki dalil dalam Al-Quran, niki dalam hadis, niki pendapat ulama, niki yang kita ikuti. Niki. Jadi, hadirin rahimakumullah, leq akhir zaman niki dakaq nuntut ilmu bagus, laguq perlu te masih taoq sai guru entoq saq nuntut ilmu niki. Kata Imam Az-Zuhri mengatakan, guru si Imam Malik, "Al-isnad minad din, fanzur amman ta'khudhu dinakum." Bahwa sanad keilmuan, sai guru, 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 itu penting kita tahu. Kenapa? Karena agama itu bersandar. Ya, lain oleq, lain oleq, lain oleq. Terus, baraq ite. Sai inaq, sai amaq, sai inaq, sai papuq, sai baloq, sai mbe, sai terus. Harus jelas niki. Ya. Nah, niki. Jadi, tak boleh kita itu menuntut ilmu, beguru jok dengan saq ndeqn jelas sanad keilmuan. Tak boleh. Harus jelas sanad keilmuan. Oh, laeq ye mondok leq Kediri, leq Datuk Ibrahim, Tuan Guru Ibrahim. Terus Tuan Guru Ibrahim, laeq leq Mekah, guru niki, niki, niki. Jelas ilmu niki. Oh, ye mondok leq Pagutan, Datuk Abhar, Datuk Abhar, gurunya niki, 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 niki. Jelas. Oh, ye mondok misalnya Bengkel, Tuan Guru Saleh Hambali, niki, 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 terus gurunya terus, jelas. Oh, ye mondok leq Pancor, Maulana Syekh Tuan Guru Pancor Zainal Abdul Majid, niki gurunya begini, jelas. Baraq niki. Nggih. Dene saq, ye beguru leq ne, sai guru ne, sai jage bace-bace leq YouTube unin. Hai, leq itu ndeq taoq no ni. Hai jage. Aneh. Segera tak kena Al-Fatihah ila ruh Syekh YouTube ya tu ni. Ada baca ni Fatihah Syekh YouTube nika. Ila almarhum Syekh Facebook. Lahul Fatihah. Oh, ni ente. Ila almarhum Syekh WhatsApp ya tu ni. Ila almarhum Syekh apa ran? Instagram ya tu ni. Jelas keguruan niki. Nggih, sanad keilmuan terus barang niki. Makanya di sini pun yang sampaikan, dendeq tamaq bijen jok sekolah saq ndeq jelas sai ajah. Sengaq lemaq amun holeq sekolah ini ndeq pade pendapat besiaq. Lueq kejadian barang niki. Lueq, oh, tu dengan ngapal Quran, tetun. Ndak ada orang salahkan dengan ngapal Quran, tetapi ilmu saq tebeng ngan laun nike. Tauhidnya seperti apa, fikihnya seperti apa, barang nike. Lueq dengan saq besiaq kance anak, kan lueq. Akhir bepiaq, akhir ndeq besapaan, barang niki. Banyak juga begitu. Nggih. Akhir bapak ninggal dengan toaq ninggal, ndeq kanggo terohan, ndeq kanggo tesedekahan, ndeq kanggo tedoan, araq barang niki. Mele ndeq tetalet barang nike, ibu-ibu, bapak. Nah, nikilah perlu ente perhatian. Tiang sampean niki sebagai napi aran nasihat bagaimana? Karena kita berada di akhir zaman mangkin niki. Nah, ya naru jam sekeq apa jam? Oh, jam 11. Dua sekeq, jam 11 kan? Baik. Jadi nikilah temeririq nuntut ilmu. Ha, niki pun kita cari yang berkah, rezeki saq berkah, ilmu saq berkah niki ilmu yang kita amalkan. Kita amalkan ilmu nike, maka dia akan jadi berkah, barakah ilmu nike. Nah, nikilah sehingga guru kita harus jelas. Nggih, guru. Dulu Imam Malik, nggih, ndeq bani sugul langan Madinah. Imam Malik ndak berani dia berguru di luar Madinah. Ya, meriwayatkan hadis. Kenapa? Karena waktu Imam Malik niki, zaman beliau banyak berkembang paham Syiah, paham Mu'tazilah. Sehingga mereka banyak yang buat-buat hadis, hadis palsu lueq. Ha, sehingga beliau ndeq bani. Begitu. Nah, nikilah hadirin rahimakumullah, perlu ente napi aran niki, pilih-pilih mbe taoq sekolah, pilih-pilih sai jari guru, dan nike. Nah, niki. Nah, ilmu niki tentu sangat-sangat isiq te pentingan gati ilmu niki. Di bait ketiga, idup niki kadu ilmu jari mola. Idup niki kadu adab jari solah. Idup niki kadu ilmu jari mola. Idup niki kance adab jari solah. Amun ilmu doang ndeq tanpa adab kurang solah. Ya tebenar siq daraq kandoq. Nggih. Ah, kurang solah niki. Aiq doang mun daraq jajan, Pak. Kurang solah nah nike kan. Nah, barang nike kan. Aran jaq sampun saq araq kios leq julu kan. Dakaq jaq gagah dengan mame mun ndeq naraq senine ndeq solah. Amun dakaq gagah, ndeq araq senine ndeq solah. Ha. Nggih. Dakaq ninges bara bulan saq nine niki siq inges. Nggih. Amun naq kemos saq nine siq inges kedebrak tisiq. Ha, barang nike lah nggih. Laguq amun ndeq araq semamen kurang solah. Araq inges asang geres ndeqman araq semamen? Ustaz Yusuf, endengan ke nomor. Nah, jari nikilah ilmu. Ilmu niki, amun kadu ilmu, ya molah napi-napi niki. Karena ilmu niki mempermudah. Ilmu niki mengetahui taoq te care, itulah ilmu. Ma'rifatul maklumat. Ilmu niki taoq te jarin. Oh, ne caren. Oh, ne, ne. Ndeq tebaca takalan siq dengan. Nggih. Ha, ndeq tebaca takalan siq dengan. Laguq ndeq lo ilmu, itu akalan dengan. Ndeq, nggih. Ha, niki. Nah, niki ilmu. Niki kecerita dan niki. Pentingnya ilmu. Melen cerita ibu-ibu? Saya mudi ndeqman bejawab. Melen? Nah, baik. Niki penting tetaoq aran ilmu. Bahasa Arab penting masih bahasa Arab. Araq jamaah umroh laeq, yaq bulan puasa. Aran Bapak Umar, aran len Pelowoq Kediri. Yaq tebeng, yaq tebeng napi aran niki? Yaq tebeng sedekah siq dengan Arab. Yaq tebeng sedekah bulan puasa. Nggih. تعال يا حاج، تعال يا حاج, nen. تعال صدق لك, nen. Sedekah, sedekah, sedekah. Laguq ye, lah yaq tebau jagaq tie, nen. Goyo nama di ngerapetan, gunung lain pelai. Coba. Penting tetaoq bahasa. Araq saq parahan isiq niki. Nggih. Taek laloq umroh. Kadu pesawat Jepang. Jepang Airline niki. Pesawat Jepang solah niki. Nggih. Aran jangan mau umroh macam-macam dalam pesawat, kadang-kadang Qatar, kadang Etihad, macam kan, kan. Nah, ye kan pesawat. Bu meleten meneq leq pesawat. Nggih. Nah, meleten meneq, amun tiang jaq melet nginem. Nah, jari meleten meneq niki. Ada be ada deh, gampang. Bareh dua kebuka sekali-kali. Jari jamaah niki, perhatian niki cerita niki. Si melet meneq, ndeq wah tajah. Berembe entan dengan ye meneq leq pesawat. Buka anu, beketuan. Tebukaan isiq pramugari dengan Jepang, tebukaan. Eleq nike tulisan bahasa Inggris dait bahasa Jepang. Eleq taoq saq meneq niki. Bun tokol, one, one tokol. Bun ane yan bebisoq ye meneq. Berembe entan tiaq, ye tenjek-enjek doang ape mbe ai, ndeq araq besengkita. Laguq araq niki tombol. Saq tenjek-enjek niki. Araq beaq, araq kuning, araq ijo, araq coklat. Warna. Nggih. Bun enjek saq, enjek saq, ndem. Coba enjek saq kuning, jeng, anget aiq sugul. Oh, anget ni, ni. Oh, ni. Enjek saq putih, sugul. Busa, napi aran? Kowok sugul. Oh, siq ngembersihan ni, ni. Nggih. Oh, berarti ye ni, ni. Bun ane kan, bu, araq sekeq warnen ye coklat. Ape ni kire-kire? Bingung. Oh, berarti amun saq kuning anget, saq beaq berarti beneng. Amun saq ijo berarti ye nyet. Nah, berarti niki lah taoq ni jarin kan. Karing sekeq ndeqman taoq. Ni coklat, ni ape ni, ni? Ternyata die menenjek, tek, bu paleng. Paleng. Sengaq saq niki penyedotan, sedot telor. Bro, ni. Jari penyedotan. Amun araq tisu napi leq kloset niki, ye, syut, tunin kan. Bu ye tokol, meni ape se? Die menenjek, syut, tunin. Sedot telor, paleng terus leq dalem. Yan bace, ndeq tao bebace. Nggih. Ite doang ndeq tao bahasa Jepang. Wah, ye namun tie anu ndeq tao. Ustaz Yusuf, ndeq ngerti. Ape ni? Ndeq paham. Nggih. Nah, niki. Nah, nikilah hadirin rahimakumullah, penting saran ilmu. Penting saran ilmu sehingga taoq te caren, taoq te barang niki. Nggih. Nah. Hadirin rahimakumullah. Araq terakhir niki araq cerite, nggih. Dengan dateng. Dengan ye dateng, ye telang, ye telang jaran. Telang jaran dengan niki, bun dateng jok tukang ramal. Caq bikuq, care leq bikuq ni teparan, ya, tukang ramal. Oh, taoq ni, ni taoq jaran ni, ni. Dateng. Ape manu telang ni? Jaran, ku ni. Oh, ndaq manjuluq ni. Oh, bace mentere cerite ni. Deh. No, taoq jaran meno ni. Leq bawaq tereng no, taoq neno ni. No, ape ren telor neno. Yo ni. Ya nine jaran kekaq. Telor maling no, kene, ku ni. Yo ni. Mesti ndeq semel lihat kesalahan. Bapak Ibu rahimakumullah. Nikilah. Napi aran? Niki udah mau jam 12 niki, nggih. Hah? Cukup sudah. Cukup. Bapak Ibu rahimakumullah, nggih. Jari laguq idup niki harus kance adep. Kance adep. Ndeq bau ilmu doang, harus adep. Saq toaqan tao tehormat, barang niki, adep niki. Jari amun dengan laeq niki kan siq tindih. Amun teliwat langan gang laeq harus bekerem. Liwat julu, unin te kan? Anang taq meneq ape laguq bekerem te. Liwat julu, unin te. Aden saq ndeq teparan, maling, aden saq tetaoq sai, barang niki. Niki. Itu adep unin teparan. Amun araq yaq telaiq, bebadaq jok inaq amaq, tiang jok tie, apalagi kanak dedare laun nggih, harus bebadaq, liwat, embean laiq, embean niki. Nah, itulah adep. Nggih, adep. Aden taq begebung misal, bejulu, sila, sila, sila. Berembe niki. Selesai enti te, enti saq toaqne itu adep niki. Ie bon paut dengan adep niki. Banget. Nggih, maiq laguq siren tekolan tenten, sere maiq. Niki. Nggih. Niki sere maiq. Jari, nikilah hadirin rahimakumullah, saq aran adep. Adep niki, nggih. Kita leq basen, nggih. Mbe taoq tata cara, sikep, care, barang niki. Perlu kita jaga adep niki, adep tata cara, tata krama. Ie bon paut dengan jari niki. Nah, sehingga dengan toaq laeq kan ndeq napaq atas-atas sekolah laguq adepnya niki luar biasa, tejaga, tajah te. Segantoq menentan, menentan, barang niki. Dengan midang dong leq bejaoq-jaoq ni cerite nggih. Mun tokol midang nggih. Ande nae leq sekepat, saq nine leq to, saq mame leq te. Araq endah jari anu nggih. Ndeq, araq separo endah milu papuq, entokol. Atau jaoqan langan. Ande inaq, nah, ngelalahan doang inaq nine milu tokol. Tapi begitulah kita diajar adep. Nggih, nikilah model. Samangkin niki kan, masya Allah, ruen keadaan zaman akhir niki, sehingga perlu kita titipkan, nggih, pelajaran-pelajaran adep di anak-anak kita. Sehingga pelajaran adep niki ndeq naraq nilai mulai sekolah. Saq araq nilai niki matematika, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Arab, IPA, nggih, biologi, kimia, fisika, babak nike, ye saq araq anon. Laguq mun adep pire nilai ndak ada. Niki. Oh, ye kebalik, amun leq barat, negara barat, nggih, leq Eropa, dia, justru adep niki saq araq nilain. Nggih. Ye araq nilain. Jari dakaq jaq mauq matematika 9, bahasa Inggris 10, bahasa Indonesia 10, bahasa Arab 10, nggih, nilain 100, tapi kalau dia kurang ajar, anak itu ndak naik kelas di sana. Atau dia kurang adep, dia naik kelas di sana. Ukuran dengan taek kelas kalau negara-negara maju niki bukan itu saja, tapi adep. Amun araq dedoro, nggih, berebut lalo. Mbok doro berebut. Oh, aku mai aku berebut niki. Amun araq daun apa terjadi berebut. Itu tanda dia udah lulus jadi generasi. Niki. Itulah hakikatnya. Nah, hadirin rahimakumullah, niki leq langan loaq araq wah betelosor, leq mudi araq wah ngoam, mungkin tecukup niki nggih. Nah, alhamdulillah rabbil alamin. Lemaq masih ada bait-bait berikutnya, insya Allah nanti kita sambung lagi. Cukup niki nggih? Oh, pendak doh jari mana? Alhamdulillah, insya Allah mudah-mudahan kita sambung dalam keadaan sehat walafiat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yaum, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah. Wa na'udzubika min syarri hadzal yaum, min syarri ma fihi, syarri ma qablahu wa syarri ma ba'dah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا موفقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.